Koktwma thumnairokni dal bidal swngmungni badukhung bai kokjakha khoroksa naimwthang okra. Sakni kaham khlaimungrokni kothomano sanani phaitini. Sal kolokni ulo koktwma thumnairok bai dadak sidak kok saka hangkorni police okra Kanta Jangir. Kokthum pandao hangkorni teibo kwbangma police super V Darlong, DSP Utpolendu Debnath, Bwrwi thanani OC Ripita Bhattacharya akosongbo tongbaio. Bwkhasteni kaisa kidnap tei khokmani patimungni success wngmano twiwi saka Koilasohor Bwrwi thanani OC ni khotolo. Hangkorni police super Kanta Jangir saka, Rot mwtaini salo borokrok jotono tongthogwi tonglai phuruno khoroksa chwla sikla nogo habwi bwrwi siklino malkhungo boksawi twlangkha. Yagulo o siklini nukhungni borokrok thanao koktwma rohorkha. Huijak koktwmani bisingtwi yagulo sawi mankha khogwi twlangjaknai bwrwi Photikrai Bidhan Sabhani Assam bostio tongmani. Koktwma rwgwino naimwthangrok betra kubung bai khwnai khaltike rutugwi khungsa nok hamyao Otonu Sinha bai o bwrwino romwikha. O bwrwi siklini bupha khorokbani mungwi kok silcha phano tabuk sak joratwi Otonu Sinha bai tei khoroksano simi se romwi mankho tei khorokthamno romwi manyakho tabuk sak jora. Koilasohor dolil gwnangwi kisakheno sikok hapmano twiwi bo sawi khnarikha. Subhasis Nath bai Bimal Krishna Rani nukhungo sikok hapmano twiwi tabuk sak jora khorokbrwino romkha naimwthangrok. Tei o sikokrokni yaphao rangchak tei rangrokbo mankha. O sikokrokni mung wngkha Roshan Ali, Hossein Ali, Yakub Ali tei Mutalif Ali. Aboni yagulo naimwthang okra Kanta Jongir koktwma thumnairokno saka, kebo mungsaswk swngmung tongkhe swngdi hinwi. Hinkeno koktwma thumnairok swngmung swngnani chenglaikha. Puilani swngmung wngkha Gouronagar RD block habanogo sebok khlainairok janija samung khlaiwi tongphuru samung sitra khlainairok habwi sebok khlainairokni sakao butok khlaimarokno khe buphuru romnai naimwthangrok. Aphuru kok khonwi phirokmung rikha o samung sitra khlainairokni nogo waire wai thangwi romnani chaitok phano phiya borokno romwi manya wngwi tongo hinwi sawi khnarikha. Ulnwi swngmung wngkha dolilo Puro Porishod amchaio swikwrwng tei thwi thangjak Bharat hakotorni montri bokhorok mangthong swbaimano twiwi khe bwswk joratwi naimwthangrok agok laikha. Aboni phirokmungbo mungsa riwi manya naimwthang okra. Ultham swngmung wngkha Puro amchaini 17 number amchaini khoroksa umor soksukya talcha romwi kwmajak. Obono twiwi khe naimwthangrokni bwkhaktwi bo bahai yapri sejakha. Aboni phirokmung wngkha o kwmajak umor soksukya bwrwi kubun hasteo se naimwthangrok chaitugwino tongo hasteo tubunani bagwi hinwi bo sakha. Ulbrwi swngmung wngkha khoroksa bukhukni begni 10,000 rang seprok jamani, abono twiwi bo swngjakha. Obo hai kheno dal bidal swngmung swngwi ubrum jabrum khlaijakha naimwthang okra Kanta Jangir. 7 तारीख को अबाउट 7:30 के आसपास हमको एक इन्फॉर्मेशन मिली कि एक लड़की का किडनैपिंग हुआ है, फोर्सफुली किडनैपिंग हुई है चार लोगों के द्वारा। तुरंत ही हम लोगों ने एक्शन लिया, केस रजिस्टर किया और टीम्स बनाई हर एक जगह पे। सारे OCs, SDPOs, additional SPs and myself, हम सब लोग बाहर निकले, पेट्रोलिंग एंड सब फैमिली मेम्बर से पूछताछ, इस तरह से करके हमने पता लगाया। और नाका इतनी तरह से इंटेंसिफाई किया, सारे इंटीरियर रोड्स को इंटेंसिफाई किया कि वो वहाँ से निकल नहीं पाए, उनको अपनी गाड़ी छोड़नी पड़ी और एक अबैंडन्ड हाउस में उनको शेल्टर लेना पड़ा। और जब हमें पता चला, पूरा एरिया जो था हमने आसाम बस्ती का, उस पूरा एरिया को सर्च कराया, थरोली सर्च कराया और फिर एक घर में हमने उनको पाया और लड़की को हमने रेस्क्यू किया और AP को भी हमने अरेस्ट किया है। तो इस केस में अभी तक हमने लड़की को सही सलामत बरामद कर लिया है और दो APs जो हैं वो अरेस्ट कर लिए हैं और अभी कुछ अरेस्ट पेंडिंग है, बट हम आज या कल में पूरे अरेस्ट कर लेंगे। हमारा सर्च ऑपरेशन और रेड्स जो है वो, search operation complete हुआ एंड रेड जो है वो कंटिन्यूसली चल रहा है। Thank you. तो जैसे कि मैडम आपने बताया कि चार लोग इसमें हाँ, दो लोग जो अरेस्ट हो चुके हैं, अतानु सिन्हा और अशोक सिन्हा, ये दो लोगों को तो अरेस्ट किया जा चुका है और अभी तीन लोग जो हैं जो अभी अरेस्ट किया जाना बाकी है, प्रबीर सिन्हा, विशाल सिन्हा और ब्रजेश सिन्हा, इन लोगों को भी हम जल्दी अरेस्ट कर लेंगे। मतलब कोई गाड़ी इसमें? हाँ, गाड़ी है, गाड़ी हमने रिकवर कर ली है। गाड़ी का नंबर? बता सकते हैं मैडम? हाँ, बिल्कुल, आपको बता देंगे। और जो भी, मतलब यहाँ पे जिस लड़की को लाया गया है, उनका मेडिकल हुआ क्या? हाँ, proper procedure follow किया गया है, मेडिकल वगैरह सब कुछ कराया गया है। अभी तक मेडिकल ओपिनियन आई नहीं है, मेडिकल ओपिनियन आने के बाद में ही हम बता पाएंगे। अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है, सो फर्दर तो हम क्लोज नहीं कर सकते कि इन्वेस्टिगेशन में क्या चल रहा है, बट लड़की को हमने कंप्लेंट मिलने के 8 घंटे के अंदर हमने बरामद कर लिया और लड़की को कुछ होने नहीं दिया। That is the achievement. और ये दिखाता है कि त्रिपुरा पुलिस और उनाकोटी district police crime against women को लेके काफ़ी सेंसिटिव है और प्रोएक्टिव। कुछ दिनों में, पिछले दिनों में कुछ इंसिडेंट हुए थे, तो हमारे एडिशनल साहब, OCs, SDPO और हमारे DYSP उत्पलेंदु, ये सब लोगों ने मिलकर काफ़ी अच्छा काम किया है। और कैलाशहर पीएस में भी एक चार लोगों को हमने अरेस्ट कर लिया है और दो थेफ्ट केस थे, वो सॉल्व किए हैं। अभी कुछ अरेस्ट हम लोग, अभी इंटरोगेशन चल रहा है, तो अभी हम और देखेंगे कि इसमें जितना अरेस्ट हो सके। कुछ रिकवरी भी हमने की है, गोल्ड बैंगल्स है, वो तो रिकवर कर लिया है, बट अभी और इंटरोगेशन करने के बाद में आपको और डिटेल्स में हम लोग बता पाएंगे। कितने लोगों को आपने चार लोगों को अरेस्ट कर चुके हैं हम लोग।